15. juulil kell 17 toimub Kohtla-Järve rahvapargis suurejooneline promenaadikontsert Muusika vee peal. Kutsume teid nautima kaunist õhtupoolikut täis muusikat ja põnevaid tegevusi. Meistriklassid, käsitöölaat, eluskultuurid, ratsutamine, lasteala, vabaõhu, restoran. Kell 20 algab kontsert klassikast rockini. Esineb Narva sümfooniorkester ja tšellist Silvia Ilves. Peale kontserti toimub afterparty koos DJ-ga. Sissepääs on vaba.